Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Alieu Kora International Jato. Nte le be update o ke kaŋ le, Alieu Kora ko baroo ye taa under the leadership of Her Excellency Lady B in Angleterre. M baadiŋolu, nte le naata ali yaa, comme ko by-election o meŋ be keriŋ, ko m be wo ɲolu maafaŋ ali la, saaɲaŋ bankoo kaŋ, ye naa Bundunka Kunda Murtani maafaŋ ali la, ye naa London koonaa. Bari m baadiŋolu, m be meŋ fo la Bundunkoolu ye, n na UDP-nkoolu mennu be Bundung, aniŋ bankudiŋ kendoolu mennu be Bundung, mennu ye bankoo je, i maŋ moo kuŋ kiliŋ na interesoo je, aduŋ m be lafi la ɲiŋ audio, moo wo moo ye a loŋ ko ɲiŋ maarii mu Bundunkoo le ti. Audio ɲiŋ, a ye kuu jamaa le maa ɲiŋ by-election o kono, bari especially mennu taa mu, wo le mu Bundunkoolu ti. Wo le mu Bundunkoo jumaalu, bankudiŋ kendoolu mennu be jee, aniŋ surtout n na UDP-nka mennu be jee, mennu ye a loŋ ko, UDP, Ala maŋ kiiti a ye candidate o londi jee, GDC, Ala maŋ kiiti a ye candidate o londi jee, Noto Alliance, bankudiŋ kendoolu, Noto Alliance, mennu ye bankoo je, ye Gambia je. A maŋ ke Fabakary Fufury na moolu ti. I ye candidate o taa, i ye a londi jee Noto Alliance, a naata withdraw. Comme ko ŋa a loŋ ɲaameŋ, moolu la fooreyaalu aniŋ moolu la duŋ kuutoo ɲoo ti, a ka tambi ɲoo ti le. Moolu la jeeriɲaalu ka fata le. Doo la jeeriɲaa wo mu bii dambaŋ ne ti. Doo la jeeriɲaa wo mu a la interesoo dambaŋ ne ti. Bari doolu, wolu la jeeroo, wo ka bankoo bee le muura, wo ka bankoo le je. So, Noto Alliance, i naata candidate o londi jee, UDP ko i be a faasaa la, bankudiŋ koteolu ko i be a faasaa la. Bari Noto Alliance, a naata withdraw after the nomination. Wo mu luwaa le ti, luwaa ye meŋ landi, moo wo moo si wo ke noo le. Bari Ala ye a laahidoo le mu i niŋ moolu teema, i ye moolu jamfaa, niŋ a faata yoomal kiyaama siniŋ, a niŋ Ala be wo bondi la ɲoo to le. Kaatu a ye moolu la laahidoo le tiɲaa. Moolu kambenta i ye ite nominate. Moolu kambenta i ye ite nominate fo i ye i tambindi. Nomination o koolaa, i ye a loŋ ko jante sila, moo te nominate la koteke, i withdraw ta. Wo mu laahidi tiɲaa baa le ti. But anyway, wo maŋ kummaayaa. Wo maŋ kummaayaa. Ŋa a loŋ ko a be nimisa la a la le, aduŋ fanaŋ koteke a be nimisa la a la, aduŋ Ala be hakkoolu bondi la a to le. Yoo, bari m be meŋ fo la UDP-nkoolu ye mennu be Bundung, aniŋ bankudiŋ kendoolu mennu be Bundung, PDOIS Doi, a ye candidate o londi jee le. A ye candidate o londi jee le, wo candidate o Dukare, Ala niŋ a la kiilaa, UDP-nkoolu aniŋ bankudiŋ kendoolu mennu be Bundung, moo wo moo ye ɲiŋ audio moyi, niŋ i ye moo loŋ Bundung, niŋ i ye moo loŋ ko ɲiŋ by-election o be daameŋ, Dukare diyaamu a ye ko a candidate, ali ŋa a kata NPP kana siiraŋ kiliŋ soto ɲiŋ local government election o, by-election o mennu be keriŋ. Ali ŋa a ke lesinoo ti ka a je ko Adama Barrow. M be UDP-nkoolu le maa aniŋ bankudiŋ kendoolu, m be ali daani la, ali funti, ali taa kartee fayi. Surtout London koonaa. N na UDP-nkoolu mennu be London koonaa fanaŋ, niŋ i ye ɲiŋ audio moyi, moo wo moo ye a loŋ ko i ye ɲiŋ audio moyi, i ye moo loŋ London koonaa, wo ye moo loŋ Saaɲaŋ, wo ye moo loŋ Bundung, i ye a loŋ ko by-election o be dulaa wo dulaa to, Dukare ɲiŋ audio taa i ye a futandi a ma. Ali ŋa funti ŋa karteelu fayi, ŋa a yitandi ko Adama Barrow la ko Gambia diŋ maŋ kartee fayi ite ye. Billahi, wallahi, tallahi, m be sundiŋ ne teŋ. M be sundiŋ ne bii, ŋa a miira bii May karoo tili 11 ma fo tili 10. Billahi, m be sundiŋ ne. Alieu Momodou Njie le tafawuta, aniŋ Joe Colley, aniŋ Sambujang Jagne. Ye ite Adama Barrow taa, ye i gaɲandi. A tara Gambianoolu maŋ kartee fayi i ye. Wallahi, billahi, tallahi. Aduŋ ite Adama Barrow, ite ye a loŋ ko bii, ite, i niŋ Alieu Momodou Njie, i ka Ousainou Darboe jiibee ko ɲiŋ ne mu president. Ite Adama Barrow, i hakkiloo kono, aniŋ i la jeeriɲaa to, i kali ɲe ye, i kali, i kali. I ka Ousainou Darboe je le ko Ousainou Darboe le mu president ti, kaatu Gambianoolu ye kartee fayi. Bari niŋ m maŋ suuɲaaroo ke nuŋ, tondiŋ nuŋ Ousainou Darboe le mu president ti, kaatu Gambianoolu ye kartee fayi le. Adama Barrow, i ka ɲiŋ miira le, billahi wallahi tallahi, Adama Barrow, i ka ɲiŋ miira le. Bari Alieu Momodou Njie, i niŋ moolu be ɲoo la. N te i tu la jee de. I ye Gambia bee nimisandi. I ye Gambia duŋ porobuleemoo kono. I ye Gambia la bataakee kensendi. Alieu Momodou Njie, ite mu moo jawu baa le ti. Billahi wallahi. Bari m be sundiŋ ɲaameŋ teŋ, n taa ye n falee, Ala ye i halaki halakoo meŋ ye a loŋ ko meŋ keeɲaa maŋ ɲiiɲaa. Wallahi billahi tallahi. Because i ye n nakari le. Bari, woto Gambia diŋolu, Gambia diŋ kendoolu, ali ŋa funti, ŋa kariteelu fayi UDP kansuloolu ye, ŋa kariteelu fayi doyi kansuloolu ye, doyi ye moo wo moo londi dulaa to. Ali ŋa feeroo bee ke NPP nkoolu ye boyi ɲiŋ dulaa to. Ali ŋa wuli, na moolu meŋ be, surtout na moolu meŋ be Bundung. Kaatu UDP maŋ candidate soto Bundung by-electionoo kono, Mauritanie. Bari niŋ ite mu UDP nkoo ti, funti, i ye taa doyi kansuloo ɲiŋ, i ye a support, i ye karitee dii doyi kansuloo ɲiŋ na. Dukare, moo wo moo be Bundung, moo wo moo be daa wo daa, niŋ i ye ɲiŋ audio moyi, aniŋ London Corner, Ousainou Camara, Ousainou Camara bi jee, Ousainou Camara bi jee. Moo wo moo be London Corner, moo wo moo ye a loŋ ko i ye moo loŋ London Corner, Dukare a maarii koolu, sibiti luŋo, a ye taa karitee taa, a ye a fayi. N na ɲiŋ audio be ko le ko Operation Kill, Operation Kill NPP, Operation Kill NPP. Ali ŋa feeroo bee ke. Talib Bensouda be ɲiŋ dookuu ɲimmaa meŋ na. Talib Bensouda be ɲiŋ dookuu ɲimmaa meŋ na. Ali ŋa good example set NPP la ka a je ko 2023, they will have no seat for their councillors and no seat for their MPs and no seat for their mayorals, no seat for their chairmen. Bari m be wo ke noo la ɲaadii le? M be example set la ɲiŋ by-electionoo le to. Woto ite maarii meŋ ye nte lamoyi, i de karitee be i bulu jee baŋ, karitee te i bulu jee baŋ? Bari i ye moo loŋ Bundung, i ye moo loŋ London Corner, i ye moo loŋ Sanyang, i ye moo loŋ by-electionoo be daameŋ, ɲiŋ audio futandi a maarii ma, i fanaŋ a maarii koolu, ko a ye wuli sibiti luŋo, ɲiŋ sibitoo meŋ ka naa, a ye taa, a ye karitee taa, a ye a fayi. Operation Kill the NPP. Puru NPP ka i bee faa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A turoo ye faa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I turoo wo faata le de. Haa, i turoo wo faata le. Bari meŋ tuta jee, wo le mu fonkoo ti. Meŋ tuta jee, wo le mu i la turoo meŋ ye a loŋ ko a be moolu buloo kono. Puru niŋ a turoo kana soto bankoo kaŋ fereŋ, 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 fereŋ. Bari ali diyaamu n na moolu ye, ŋa audiolu bondi. Bari n jikita ko London Corner. Wo n jikita ko London Corner. Niŋ i ye a moyi wiw, Ousainou Camara. Billahi wallahi tallahi, Ala, aduŋ Ala be wo ke la, Ala la ɲininta wala, aduŋ Ala be wo ke la, Ala la mansabaayaa horomoo niŋ a la fonkoo kamma. Aduŋ Alieu Momodou Njie, Sambujang Jagne, billahi wallahi tallahi, billahi wallahi tallahi, kaatu ali te a baayi la. Bari niŋ ali ye kuu ke, wallahi ali fanaŋ be nimisa la. Niŋ ali ye tilimbaliyaa ke, billahi wallahi tallahi, m be ali fanaŋ nimisandi la. N ka ali baa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ m maŋ ali nimisandi, ali ye wuloo wulu bula ma, ali ye a fo hayi. Ali abaraka baake, ali la baadiŋ maa le mu Alieu Kora International Jato.